Han querido tener un detalle, el diploma no dice nada porque como sin diploma que se fue en blanco. La zona del 26 ha querido tener un detalle en el caso de un colombófilo que realmente no le fue muy bien, pero han querido tener este detalle. Tenerlo en cuenta. Tenerlo en cuenta para el próximo campeonato, a ver si hace algo. Y se le otorga al señor Leandro Puma.